Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Biyernes ning kalima nang Domingo ning Kuaresma, kapiesta ning Birhen Dolorosa. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, yapin ya i Among Arnie F. Serrano. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At bayu pu mag-Holy Week at Biyernes Santo, ganakan ta nang tambing ing kalungkutan at lumbe na ning Birhen Maria. Nya, o ining original nang piyesta ning Our Lady of Sorrows. Pero September 15 ne pin pu ngeni. At bang kanita, bebe tayang matampang apagmasusyan ing Banal a Eukaristia, sisian tala pa ring kasalanan tamu, manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang miligtas karing kalulung manalig keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Anak ning Dios a mituburan ban mibulalag karing kayang dapat, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekaming sikanan, santungan at talapagligtas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung ing malugmang Indu ning Anak mu, minantabe ya't diname kaya kabang makabitin ya king krus. Ipagkalub mu sana king ing kekang banal a kapulungan, mabiasa ya namang makiagum king pamailasan nang Kristo, ba ya namang mangaintulid milauk king pangasubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ding sabla, daramdaman ku lang bubulung, makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan, agyang ding matalik kung kakaluguran, paninayan da ing kakung pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akua nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampong mayupaya, at detang kaku maglupig, mangabual la. Mangapakarine lang alang angga, uling e la malyaring magtagumpe, e na makalingwan kapilan man ing karelang kamarinayan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangabiran, taung makatuliran, keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu king pusu ra at kaisipan, inya paburen mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kalaban ku. Uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Pagkanta ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, Liligtas na la ring magigipit king upaya da ring taung e mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung magdepensa. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul a e maugun, anti yang pader a matibe a babie kaligtasan. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Ing kakung Dios, batu ya waring matibe a magdepensa kaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sablang kalaban. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Makagapus ku karing tali ning kamatayan. Tatangi na ku ning masalusung agus ning kasiran. Miras ku king bingit ning kamatayan, atyu na ku king oras ning kawakasan. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Kaniting gipit kung kabilian, ing Ginu ya ing kanakung inaus king templu na, kakung bosis dimdam na. Kakung saingsing miras king panamdam na. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu ya ing amanu ning Dios, i Kristo ya ing sasalbag bini, ding sablang lalapit keya, mie la manggaman king alang angga. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu lang dinamput batu reng Judio bareng basibasan. Nya sinabi na karela, "Pepakitan da kayung dakal a mayap a dapat ibat king Ibpa. Isanu kareting sangkan ing pamamasibas yu kanaku?" Pekibat da, "Babasibasan da ka, e uli na ning mayap mung dapat, nune uli na ning pamaglapastanganan mu king Dios. Uling magbansag kang Dios kabang metung ka mung tau." Mekibat i Jesus karela, "E wari makasulat king kekayung kautusan, sinabi ku, Dios kayu? Nung ausan na lang Dios ding kautusan ding taung dininan na ning Dios king amanu na, e malyaring payalyan ing kasulatan. Pinili na ku ning Ibpa at tinubud keti king yatu. Makananu yung asabi kanaku ngening lalapastanganan king Dios, uling sinabi kung aku ing Anak ning Dios? Nung e ku la daraptan ding parapat ning Ibpa ku, e kayu sukat maniwala kanaku. Nung daraptan ku la, agyang e kayu maniwala kanaku, karin mu mang dapat ku sukat kayung maniwala, ban abalu yu at aintindian king Ibpa atyu kanaku at aku atyu ku kaya." At pasibayu reng pekikuanan dakpan i Jesus, dapot ikua na lang apangilagan. Pasibayung minta i Jesus king kasumangid na ning ilug ning Jordan, king lugal nung nu ya minunang meminyag i Juan. Menatili ya karin at dakal a tau ring minta kang Jesus, ngara, "Ala yang depat a milagru i Juan, dapot tutu ing sablang bage sinabi na tungkul king taung iti." At dakal la ring taung meniwala kang Jesus karin. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pasibayu pu. Lalu pu reng Madre RBM ngeni kasi atin lang misang sarili pota. Binye re pa mu ing tema ra kanaku 2 days ago. Pangabayat da tema babie deng madre. Ne? Ngana, shining in excellence, serving in love. Mahilig la keng excellence. Agyang kanita pung February, migmisa ku, excellence ya naman. Leveling up in excellence, ngana. Ne, siguru reng madre talagang buri da reng anak da mag-excel la ngan. Ne, nya, gagamitan da ing amanung excellence, maging magaling la ngan. Ninu mu kekatamu reng e bisang magaling, ne? Ninu mu kekatamu reng e bisang maging excellent, ne? Keng mialiwang larangan na ning bie tamu, whether it's sports, at academic, keng academic, ne? At lalu na keng pangatau tamu, ne? At siyempre, alang kwenta ing galing tamu, nanu ya man yan, nung e mu muli ketang serbisyu. Nya, siguru ing isipan da reng madre, ing galing da reng anak da, sana muli ngan ketang magserbisyu lang mipmung lugud. Ne, at ita ngan pu, sukat makanyan. Nya, mimisip ta ngan miyangat, ne, king bie, para king pansarili. Uling alang kwenta nung yangat taya sarili tamu. Yangat taya sarili tamu, bang ayangat tala reng aliwa king serbisyu tamu. Nya ing Apung Ginu pu yang talagang larawan ning true excellence. Ya mu ing tune magningning king gelingan at kabiasnan. At ing gelingan na, e na sarilinan, dinake na kekatamu ngan. Nya ing metung pung image a gagamitan ta king Apung Ginu, metung yang sulu. Metung yang sulu. Babie sala, at ing sala na kapilan man e ya mapupundi, ne? At ing salang nung kumbaga king aldo, ngana, the sun that never sets, ngana, ala yang takip silim, ne, lagi yang makaslag, ne, ing sala na ning Ginu, at e me pwedeng patdan, at e me agyung patdan, e me apatda, ne. Anya ing ebanghelyu tamu pu ini, o, buri deng patdan ing sala na ning Ginu. Dening Pariseo at eskriba, buri reng dalundum ing kabanalan at kabiasnan na, ing ganaka at kayapan na. Kaya pu itang crab mentality, ne? Kekatamu yata Pilipinu, re-refer da palagi itang crab mentality. Nung balu yu pung crab mentality, reta kasing talangka, ne, potang mumukyat la, sake la reng aliwa, ne, tinatinang makaukyat itang metung, manakbag yang makanyan kasi pilit deng, balamu abitan detang aliwa. Pero ing tutu, nya retang talangka nya sasake la ketang kaluparan, bang kata miyukyut la naman ketang babo. O neng lunto yang o balamu abitan de ini, e re buring mako keni tamu mu, abe-abe ta keni. E re buring mangat, makanyan. E re balang buring sumulung. Nya, ginamit de pung image ita. Na, potang kayi makanyan tamu e. E tala buring sumulung, mangat ding aliwa, potang akakit tang mamayagpag la, at medyu alalampusan da katamu, panyiran tala, makanyan, bang kanita mu, e la mangat, ne. Uling, balamu manasakit tamu patse mas mimigit la, mas biasa la, mas magaling la. Nya, panyiran tala, kasi buri tamu itang magaling, itang makanyan. Ne, so, keni pung ebanghelyu tamu ini meng linto. Ing Apung Ginu, mipnu king gelingan at kahusayan, ngana pin pu, kabiasnan, Ine, dening Pariseo ampong eskriba, ila naman deng masanting ning gagawa na, buri re pang basibasan. Balang buri re pang patuknangan ketang gagawa nang ita, ne. Angga king dintang ing aldo, ita mipaku ya king krus ing Ginu. Uling dakal la ring busan na ning gelingan na, ing dadake na, at ipa rin e mitutula at masaya king gagawa na. Nya, mekagawa rang paralan para iligpit de ining tau ngeni. Ne, pero ini pin pu ing Ginu, busan ning makanyan ing gewa ra kaya, e na pepaburen ing matda ing sala na. E na pepaburen ing maputut ing kayapan na. Lalu nang peningningan, lalu nang peyaslagan ing kayapan at ganakan na. Nya keta pu king krus, mayakit itang true excellence of our Lord. Inyang busan na ning minaltratu re retang tau, pikalyan-kalyan de, mayakit itang taluktuk ning kayapan na, inyang asabi na pa, "Ibpa, patawaran mu la, e ra balu ing gagawan da." Instead na panagkasan na la, mayap pa nga ing linwal king asbuk na. Penyad no pang tawad. Instead na dinan nong babala. Tandanan yu yan, ngana, ne? Na, makanyan mu naman pu ing keng Birhen, e. King kasakitan at dugma na, karin lalung linto ing kabanalan, e, at malalam nang kasalpantayanan king tingwanan na. E, at siguru, yan pu ing mensahe ngan kekatamu. Sukat alang makapatda king ningning ning sala tamu. Ibig sabihin, king kayapan tamu. E tara pamasalan deng aliwa, nya mipakanyan ku kasalanan mu. Ali, ala dapat ninuman ing makaputut ketang ganaka tamu. Agyang pang matsura ing gagawan da reng aliwa. Atin ta namang authority na e ta makiapus ketang nanumang baluktot a gagawan da. Atsu ya keng palad tamu ita, ne? Anya, o ining Ginu, o ining Birhen Maria, ne? Sukat busan na ning, agyang ating manyira kekatamu, agyang ating makapanasakit kekatamu, agyang ating mamuisit at makasorang tau. Sukat ini, magningning ya pang lalu ing sala ning kayapan at ganaka tamu. Tuen, balu ye pu ing sandalwood. Sandalwood. Metung ya pung klaseng tanaman. Tanaman ita. Nya, sandalwood, kasi pu mabanglu itang sandalwood. Atin yang banglung babie itang dutung na. At bali pu, nung nanu, the more na kakaskasan me, tatabakan me, lalwal itang banglu na ning sandalwood. Damol na panasakit, damol na panagtaka, lalwal itang banglu na. Na image na ning Ginu. Damol na panasakitan de, lalung lulwal ing kabanalan at kayapan na. At kekatamu pu sana makanyan. The more na panasakitan da katamu, the more na naman panyabian da kekatamu. Aliwa itang damdaman ding mangatsurang amanu lumal king asbuk tamu. Lintik lang ang walang ganti. Nya mu, nane, that's the opportunity, moment kekatamu para lalung lumwal ing banglu ning kayapan at kabanalan tamu. Itamu mismu, maging kawangis at miwawangis king Ginu tamu. Na anyang panasakitan de, lalu yang linwal ing banglu ning kabanalan at kayapan na. Amen. Ngeni pu talakad tamu at iatad king Ginu ring sabla tamung kayadwanan, nga tamung makibat. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing manimuna king Santa Iglesia, ala la sanang patanat mititimid king ing Dios makamalya, dapot e marayu nune atyu mismu busal tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing manimuna karing gobyerno mabilug a yatu, e ra sana kakalingwan king ing sablang bage gagawan tamu, sagrado o sekular, ating espiritual, at uli nita alang anggang kararasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para karing sablang magmasusi kaniting Kuaresma, mikalalu la sanang maragul a kamalayan king kaburian ning Dios kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Para kekatamung inampun nang anak ning Ibpa, palabungan na sana ing kasalpantayanan tamu keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan dikil keka. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ding ating ketasan, tinggian de at anggang ngeni, e buring tanggapan ing Anak mu, anting karelang talapangabus a mikatawan tau. Ikami sana, parati mi yang papasyag anting kekaming Ari at Talapagligtas. Uling mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ain ku, Dios ko, kekang tanggapan, ain ku, Dios ko, kekang katulan. Ing pusung sisisit, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ding ain a daraun mi king kekang altar, saupan da ke sanang magkamit alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila. Para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasiag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minunang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king amayang talapangabus at mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na kareng apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain me ing pamayapan at pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sakias me ing amanu mu, kumayap na ku. Stabat Mater, Mater Dolorosa. Stabat Mater, Mater Dolorosa, iusta crucem lacrimosa, iusta crucem lacrimosa, dum pendebat Filius, dum pendebat Filius. Cuius animam, animam gementem contristatam et dolentem, et dolentem per transivit gladius, per transivit gladius, per transivit gladius. Transceive et gladius, per transceive et gladius, gladius. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, parati mi sanang tanggapan ing pamaglingap na niting sakripisyu. Idayun na ke sana king sablang kaligaligan at saupan na kaming makapakiagum king magligtas kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusian, yaw me tana ngeni luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Deta pung mag-birthday, mag-anniversary, pa-bless, lumapit na po.